Абутов Афанасий Иванович сержант, Аҕа дойду сэриитин ветерана, Албан аат үһүс степеннээх, Кыһыл Сулус Аҕа дойду сэриитин иккис степеннээх орденнарынан хорсунун иһин Германияҕа Кыайыы иһин медалларынан наҕараадаламмыта. Биһиги биир дойдулаахпыт Абутов Афанасий Иванович 1922 сыллаахха Хатырык Маймаҕа учаастагар төрөөбүтэ. Оҕо сааһа Маймаҕаҕа оонньоон-көрүлээн, күөх окко көччүйэн көтөн ааспыта, үлэ аһыытын, ньулуунун билэн эриллэн улааппыта. Оччотооҕу сиринэн ыһыы үлэтигэр оҕус сиэтиигэ, сиилэ суугууга, кирпииччэ үктээһиҥҥэ, ынах хомуйуу, этэрии, сайын от үлэтэ, улахан дьону кытта күнү кырса үлэ. 19 саастааҕар тохсус кылааһы бүтэрээт, атырдьах ыйыгар армияҕа ыҥырыллыбыта. Биир дойдулаахтарын кытта тапталлаах Ийэ дойдутун чиэһин уонна көҥүлүн көмүскүү аттаммыта. Иркутскай уобалаһыгар Мальта станцияҕа полковой оскуоланы бүтэрэн, пулеметчик уонна бронебойщик идэлээх младший сержант аатын ылбыта. Афанасий бойобуой суолун 1904 сыл кулун тутар аҕыс күнүгэр Харьков аттыттан саҕалаабыта. Оччоҕо кини бронебойщиктар взводтарыгар тааҥканы дьөлө көтөр саа командирынан саҕалаабыта, ити кэнниттэн разведчиктаабыта. Уһун сындалҕаннаах айаҥҥа ырыы, сылайыы да барара, ону хаан тохтуулаах сэрии биллэрбэтэҕэ. Бары саллаат ытык чиэһин, ийэ дойдуларын көмүскүү, өйдүүн-санаалыын иннилэрин диэки эрдээхтик хаамаллара. Комсомолец Афанасий Ботов 1944 сыллааха атырдьах ыйыгар гитлеровецтар улаханнык эрэммит Яссы оройуоннааҕы бөҕөргөтүүлэригэр тоҕо көтүүгэ кыттыбыта. Онно уһулуччу тыҥааһыннаах охсуһуу буолбута. Комсомолец Афанасий Бутов 1944 сыллаахха атырдьах ыйыгар гитлеровецтар улаханнык эрэммит Яссы оройуоннааҕы бөҕөргөтүүлэрин тоҕо көтүүгэ кыттыбыта. Онно уһулуччу тыҥааһыннаах охсуһуу буолбута. Өстөөх күҥҥэ биэс-алта төгүл утары атаакалаан киирэрэ. Обутов хабыр хапсыыга өстөөх үчүгэйдик бөҕөргөтүллүбүт уот аһар туочукатын хам ыппыта. Күчүмэҕэй түгэннэргэ булугас-талыгас өйдөөх быһыыны көрдөрбүтүн иһин Кыһыл Сулус орденынан наҕараадаламмыта. Бэл бааһыран да баран Афанасий Обутов охсуһуу хонуутуттан туораабакка хорсуннук уонна сатабыллаахтык сэриилэспитэ. Фашистскай кулуттааччылары утары ытыалаһа сыппыта. Кинини бу сырыыга Албан аат үһүс степеннээх орденынан наҕараадалаабыттара. Гвардеец-разведчик Афанасий Обутов бойобуой суола күннэтэ өһүөннээх өстөөҕү утары хабыр хапсыһыыны, улуу кыргыһыыны көрсөрө. Кинини сытыы хараҕынан, булугас өйүнэн, өстөөх күүстээх уотун самнарарга бэйэтин кылаатын киллэрбитэ. 1945 сыл кулун тутарга 72 дивизия бирикээһинэн хорсунун иһин медалынан наҕараадаламмыта. Австрияны босхолооһуҥҥа кыттан баран 1945 сыл ыам ыйын иккис күнүгэр Чехословакия территориятыгар киирбитэ. Афанасий разведчиктарга пехота кэтиир пууннарын кытта улахан үрдэлгэ сытан өстөөх күүстэрин көрөллөрө. Афанасий Бутов бу түгэни маннык ахтар. Биһиги разведчиктар пехотабытын кытта биир үрдэли ылан оборонаҕа олорбуппут. Сарсыарда ньиэмэс сэриитэ элбэх тааҥкалаах утары киирэн барбыта, ыган киирэн испиттэрэ. Бронебойщиктар харса суох ытыалаһан тааҥкалар умата сатыыллара. Үрдэлбитэ немецкэй тааҥкалар эргийэ барбыттара. Онтон ыксаан пехота кэннинэн чугуйан биэрбитэ. Немецтэрэ тохтотоору биһиги биэс разведчик дьоммутун хаххалаан хаалбыппыт. Мин өлбүт немецтэртэн хомуйан аҕалбыт трофейнай пулеметтарым уонна автоматтарым олус абыраабыттара. Ол курдук түөрт чаас кэриҥэ турууласпыппыт кэннэ биһиги танкаларбыт уонна пехотабыт көмөҕө кэлэн быыһаабыттара. Бу үһүс төгүрүктээһинтэн кыайыылаах тахсыы этэ. Бу кыргыһыы иһин Аҕа дойду сэриитин иккис степеннээх орденын ылар чиэстэммитэ. Хоодуот бойобуой буойун суолун Чехословакияҕа түмүктээбитэ. Убайым Обута Афанасий Иванович дьэ туох холкуос Победа холкуос Хатырык уонна Маймаҕа холбоспутун кэнниттэн агрономнаан өр кэмҥэ үлэлии сылдьыбыта. Ол үлэлии сылдьан аан бастаан кини биригээдэ курдук тэринэн үлэлээннэр инна ким Мальцева Акулина диэн дьүөтэ эмиэ үлэлэһэн ити бириэмэҕэ сүрдээх өр үчүгэй таһаарыылаах баҕайытык үлэлээннэр ол саҕана хаҥа дьэ оҕурсу, помидор диэн тугун дьэ онно көрөн билэн аан бастаан тэриллэн үлэлииллэригэр сүрдээх интэриэһинэй үчүгэй быһыылаах этэ. Онон дьэ кэлин даҕаны ол онон да наһаа дьарыктамматалар сир бурдук ыһыыта диэн арааһынай үлэлэр элбэх этилэр. Онтон кини ити үлэлии агрономнуу сылдьан паркомнуу сылдьыбыта. Ол паркомнуу сылдьан эмиэ төттөрү хас икки сыл дуу ханнык да паркомнаан баран онтон эмиэ агрономугар холкуос главнай агрономунан үлэлии сылдьыбыта. Ол сылдьан Кэбээйилээбиттэрэ. Онтон Кэбээйигэ баран баран кэлин ол Кэбээйигэ икки сылтан кыра ордук үлэлээн баран онно биригэдьиирдээн ол балыктыыллар арааһынай туохтуулларыгар тымныйаахтаабыт быһыылаах. Биһиэхэ Обутов Афанасий Иванович түөрт уолаттарыттан уоллаах уоллаахтан мин үһүс уолунан төрөөбүтүм. Биһиэхэ Мин 11 ааспын 12 бэргэптэхпинэ эдэр сааһыгар тыһыынча 967 сыллаахха бу дойдуттан барбыта. Онтон мин өттө өйдөбүлүм диэн ким туһунан онон-манан чуолкай буолбатар онон-манан аҕам туһунан кэпсээтэхпинэ онон Маннык. Инниттэн эриттэн кэлэн баран 1951 сыллаахха холбоспуттар. Биһиги маамабытын Попова Мария Ильиничнаны кытта онон тэппитин курдук түөрт уол оҕолонон иккиэн холкуоска, сопхуоска үлэлээн Олорбуттар. Оннуттан ыһаабыт колхознай оскуоланы салайааччы, руководящий кадрдар оскуолаларын бүтэрбит агроном идэтин ылбыт. Оннуттан сопхуоска агрономунан үлэлээн биригэдьиирдээн, эриттэн кэлэн баран холкуос председателинэн үлэлээн илдьибит. Онтон мин өйдүүм диэн кыра эрдэхпитинэттэн аҕабыт наар барарын кэлэрин өйдүүбүн. Кини тоҕо санаа үлэ бу холкуос үлэтэ диэн таһырдьаах ыарахан үлэ Түбүктээх үлэ ыһылаах этэ, оттон хас сайын анааччы биирдэ эмэ киэһэтин иһинэн эрэ дьиэҕэ кэлэн көстөр быһыылаах этэ. Этэттэн куруук айаас атынан сылдьарын өйдүүбүн. Ат айааһыт идэлээҕин этэ. Онтон бу сыарҕалаах айаас акка олорон баран көтүтэн хаар кэнниттэн бу хачыйан эрэ хаалан бу Өйдүүбүн манна хатырыкка олороммут, хатырыккаттан мин кылаас манна первый кылааска оскуолаҕа киирэн бараммын первый кылаас күнүнэн бүтэрэн баран бүтэрбитим кэннэ Сииттэҕэ көспүппүт ийэм дойдутугар. Онно баран эмиэ үс хас сыл олорбуппут. Онно кини эмиэ Сииттэҕэ Кэбээйи оройуонугар эмиэ биригэдьиирдээн биригэдьииринэн үлэлээбитэ. Онно эмиэ эппитим курдук эмиэ да наар оннук учаастактарынан ыйданынан ыйдан үлэлиир үлэлиир этэ. Оннуттан ыйдан эмиэ ол биирдэ диэнтэн биирдэ нэдиэлэн буоллаҕына балык балыкка илим көрө көрө эмиэ киирэрбитин өйдүүбүн. Ити иһииттэн анныгар үрэхтээхтэр онно киирэн биирдэ илим көрбүппүтүн билигин айас өйдүүбүн онно тыыннан ити мас тыыннан киирэн илим көрбүппүт онно саас күстэх таххайбыт этэ онно туох да илим хараҕын аайы кэриэтэ иҥнэн айас били туос туос диэн ааттанар эбит улахан туос иһит иһити тобус толору уонна өссө биэдэрэн толору күс эмис баайы күстэхтэри арааран тахсыбыппытын өйдүүбүн. Уонна куска эмиэ илдьэ сылдьар этэ. Оннуттан кыра буоллаҕым дии. Баран баран биирдэ арай андыга илдьэ барбыта. Өйдүүбүнэн биир улахан маайкыйа баайы күөлгэ киирэммит дурдаҕа сыппыппыт. Онно ол күөл тула иһин онон-манан тула өттүгэр элбэх дурдалар бааллар этэ. Онно ол кэтэһэ сытан утуйан хаалбыппын, арай биирдэ сарсыарда өйдөнөн уһуктан турбутум дурда иһит оҕустолоро барыта кус буолбут этэ, анды биэрин дьэ ууһуга. Ону өйдүүбүн. Онно эмиэ кэрийэ сылдьар диэн туолапкалаах этэ, кыра былыргы ити кыра-кыра туолапка. Ол онон сыал игинэн тарара диэн. Онтон саас дьэ хаар саҥа уларыйара быһыылаах туох чалбахтарын ааттаххан эрэ кэмнэригэр иттэттэн көһөн кэлбиппит. Манна бастаан биһи аҕалаан кэлбиппит. Саас массыынанан бу тигим шапочников Яраан диэн ол саҕана суоппар баар этэ. Онно хатырыкка хаантаҕын суоппардаан уруоктан эмиэ барбыта. Ол киһи баран сосиэппит этэ ол манна олор хатырыкка олордохпутуна ол баран көһөттөөн аҕалбыта. Онно кэлэн иһэммит арай ити бу анаатахха арааһа ити үҥкүүлээх ааһан баран бэттээти ханна быраат диин тугу кэллэҕэ диэн курдук өйдүүбүн арааһа ити түгэн аннарааттыбыта дуу арай түһэн сынньанан массыынан тохтотон сынньанан таһырдьа тахсыбыттахпытын арай биир тугу мин билбэт арай туормоһу көтөр кэлэн маска олордо ону көрөн бараммын дьоммор этэбин туох эрэ атааҕаа дии буола саама аҕам ол туох кэлэн олордо көтөр кэлэн олордо дии туох эрэ ону көрөн баран уу дьэ улар кэлэн улар түспүт диэн дьараан туолакканы таһааран түннэри ытан түһэрдэ оттон массыынаҕа олорон бараммыт онтон баран ыллыбыт ылан аҕалбыттар лухуу моойо хаалар эбит онтон дьэ бараары олорон эмиэ уоттаан бараары гынан эрдэхтэрэ эмиэ биир туох кэлэн эмиэ ол таһыгар кэлэн олорунан кэбистэр уонна ол улар олорбут сирин таһыгар Ону эмиэ тоҥсуйаммын эмиэ биир кэлэ түстэ таххан эмиэ түннэри да кэбистэн ити аҕалбыттар эмиэ улахан моойо хаалар инньэ гынан дьон айаннаан иһэн ол икки улахан хаалар өлөрөн кэлбит онтон кэлэн манна кэлэн баран эмиэ агрономунан үлэлээбитэ агрономунан оннуттан хара ыалдьан охтуурга Туохха хонтуораҕа эмиэ холкуос, сопхуос этэ дуу, үлэлээбитэ. Чэтин оннук өйдүүбүн диэн итинник маамабыт буоллар эмиэ ол эмиэ ити холкуознай оскуоланы бүтэрбитэ. бүтэрэн эмиэ агрономунан, холкуоска машинистканан үлэлээн үлэлээбитэ. Уонна дьэ аҕам туһунан өйдүүрүн диэн итинник оттон улахан Ийэлээх аҕам сыһыаннара. Ийэлээх аҕам оттон сыһыаннара диэн оттон ийэбит оттон наар оттон ол биһигини кыра оҕолор бары көрөн истэн олорбута. Онтон үлэлиирин быыһыгар то хороҕор үөрэтигэр мин эмиэ үлэлээбэккэ дьиэтигэр наар биһигини көрөн олордоҕо дии быыһыгар уонна тоҕу аҕабыт улуут тоҕу наар үлэннэн сылдьар буолан такининнэ таҥаһын сабын тугун барытын көрөн истэн олорбута тасыһыннара үчүгэй этэ аҕам оттон ийэтигэр үрдээх үчүгэйдик сыһыаннаах этэ. Биһини да это биирдэ иллэҥ буолан киэһэтигэр түгэригитэ аҕа биһиги кытта туохтуур эйэргээн туохтуур оонньуур имниир маны кэпсиир буолар этэ. Хата ата сэрии туһунан иин кини хаһан да кэпсээбэт этэ. Оннук сэриилэспиппит, маннык сэриилэспиппит иһин диэн кэпсиирин биирдэ да истибэтэҕим. Айаһын сэрии туһунан хаһан да кэпсээбэт этэ. Биирдэ эмэ корреспонденнар кэллэхтэринэ кэпсиир быһыылаах этэ, ол биһи оҕо буоламмыт улаханнык ааһайан истибэт этибит. Корреспонденнар кэлэннэр интуо ылаллар быһыылаах этэ. Онно то кыра сылдьан оонньуу сылдьан то орденнарын мэтээллэрин кэтэ-кэтэ сарбытын иһин өйдүүбүн. Биир мэтээлин өссө ити билигин ити биир мэтээлэ суох, арааһа биһи кыра сылдьаммыт биир мэтээли бүтэрэн сүтэрбиппит өйдүүбүн, арааһа ол мэтээл көстүбэтэх быһыылаах. Кэнники Победанан Германия диэн мэтээлэ билигин суох, ол мэтээлэ арааһа сүтэрбиппит быһыылаах.